Paling alim setan, paling alim. Bahkan laeq dewek kenyeke ngaji tafsir Ibnu Katsir, termasuk kenyeke ngaji tafsir Sawi, iliq sopoq kiai kiliq niki Peloso Kediri, Jawa Timur, ie basen beliau, are wayen tatiq basen beliau, malaikat mungguq kitab ngaji juk setan. Laguq kembeq setan iblis dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dicele oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan diusir dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran beduwen sifat sombong. Ndeq tao hormati dengan lain alias ndeq beduwe tata krama, ndeq beduwe sopan santun, ndeq beduwe adat. Pade maraq dengan merariq isiq kepenting saq aran adat niki, Bapak Ibu. Dengan merariq doang, dendeq teraos wali juluq. Dendeq tengucap selainan juluq saq teraos pertamen adat. Ini yang dibicarakan. Teraos adat solah-solah. Laguq ie basen sebagian tuan guru, lueq dengan gawe adat laguq ndeq naraq adat. Eng januq gawe adat, laguq ndeq naraq adat. Bingung ke dia. Gawe adat, ndeq naraq adat. Bi contoh, wikan pelungguh tiang pun taon ke masih anu uah kenyongkol tiang laeq. Tetiring si kecimol jari ngiring ke tiang laeq, Bapak. Barang di kecimol, ape aran kecimol jari ngiring ke leq tiang? Ndeq, Megantara, ndeq. Sonata. Nah. Iya, jari ngiring. Oh iya, araq aran Sonata. Sonata atau Soneta? Oh, Sonata, wah. Soneta jaq Rhoma Irama itu kena. Iya, jari ngiring ke tiang. Embe papan saq gawe adat ndeq naraq adat, kenyengken jauq payung agung. Kan ie aran siq payung penganten, kan? Payung agung. Saq aran payung agung lamun bukaq babat Jawe, basen dengan Jawe saq aran payung agung, dendeq yaq sekedar ngonggit-ngonggit, nancep sekali, enggaq bau jari ngonggit, ni angin doang, payung agung. Enggaq bau jari, nape aran, ngonggit-ngonggit angin doang, siq ngonggit jauq sekali. Coba cingakin. Datu-datu Jawe niki, lamun tepayung kadu payung agung, ndeq bani ngonggit senjoq payung niki, nancep sekali. Laguq lamun payung agung Lombok, lamun ndeq sampai polak, lain tepengece. Apalagi tukang joq payung paling kelebet. Berembe di musik ngepot, musik ngepot, payung agung sih. Berarti nyeken gawe adat ndeq naraq adat. Sehingge pelungguh sami tiang mangkin, kadin saq bahagie selamet pelungguh sami tiang eleq bawon dunie, bahkan selamet eleq alam kubur sampai dateng hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba jaoq-jaoq leq keteh saq teparan aran penyakit ati, pertame penyakit hasad, iri hati, talon ati, kedue penyakit riya, ajum-ngajum diriq, ritu-ritu ibadah, saq ketelun adalah penyakit sombong. Bahkan Nabi bebase, "Man faraqar ruhul jasada, bari'um min thalathin dakhalal jannah." Sai-sai dengan saq bebas eleq telu, sai-sai dengan saq wah pisah awak kance nyawe, bebas eleq telu perkare, insyaallah akan dijamin masuk surga. Embe telu perkare niki? Salah satunya adalah al-kibru, sombong. Bebas eleq penyakit sombong. Ndeq cocok pelungguh sami tiang yaq nduwean saq teparan aran sombong. Ape yaq sombongan silaq, Bapak? Akan kau sombongkan tampangmu yang bagus. Embe lalo engkah keganteng teniki. Paling-paling 40 taun tutuq wah. Atan siq nu mulai wah keriput. Makanya Allah menegaskan dalam Al-Quran, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq," manik Allah. Sayan toaq umur sopoq manusie, nunakkishu fil khalq, kami kurangi di dalam kejadian. Maaf-maaf, laeq penenteng teniki, jarak ratusan meter taoq dengan nganjeng, taoq dengan melinggih, taoq dengan tokol, pedas rue. Mangkin sayan tetoaq, sayan telingsir, wah rapet masih ndeqman pedas. Laeq sumbeng karne kentok niki. Jaoq eleq dengan berempuh, jaoq eleq dengan beboaq bekuih, pedas suare siq sumbeng karne kentok. Mangkin tesemprak, tesempatak siq menantu te julu di tengah. Laeq awak te niki lamun lampaq lurus, andang te niki bagus, andang sujud bagus, rukuq bagus. Mangkin ndeq bau anuan sekediq wah lemah doang. Niki buktinya bahwasanya pelungguh sami tiang lambat laun awak saq solah niki akan sirna, akan rusak, tidak ada yang patut untuk disombong-sombongkan hidup di atas dunia. Yang berhak sombong adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mawinan niki, Bapak Ibu sami jamaah sedaya kemuliakan, maraq tegak pengiringan malem saq semangkinan niki adalah pelungguh sami tiang merayakan daripada malem ketujuh atas wafatnya almarhumah Inaq Faridah. Mudaweq mangkin pelungguh sami tiang ambil pelajaran. Napi pelajaran saq yaq perlu untuk pelungguh sami tiang ambil pada malam hari ini adalah bahwasanya pelungguh sami tiang saq jari manusie niki pasti akan mengalami saq teparan aran kematian. Kematian tidak pandang bulu. Kematian, semua orang akan merasakan kematian. Kematian, pelungguh sami tiang pasti akan berjumpa dengan kematian. Al-mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal, basen ulama. Al-mautu ya'ti baghtatan, mati dateng tibe-tibe, ndeq naraq pembaraq, ndeq naraq permisi, dateng tibe-tibe. Mawinan niki laeq eleq awal taun 2019. Araq jamaah ke tiang eleq niki Gerung, Lombok Barat. Nane nengkah tekawin, Bapak. Tekawin lamun ndeq pelih setelah Zohor akad. Tiang yang diundang akadnya. Kurang lebih sekitar jam 2 setelah Zohor akad. Demen wah Asar selesai acara akad. Demen selesai tejamin tiang uliq belauq jok Batu Jangkih. Demen selesai gaweq solat Asar, tetelepon ke tiang. Isiq saq nelpon mesilaq akad niki. Muq kene siq tiang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya, sai yaq tekawin malik?" isiq ke tiang. "Ndeq naraq yaq tekawin, Ustaz," isiq. "Laguq yaq pesilaq betukaq. Lemaq arun yaq tetukaq selesai solat Zohor." "Sai mati?" "Penganten saq tekawin oneq mati." Padahal maaf, Bapak ndeq uwah mauq bejeput-jeput. Iye, aru ayen silaq nggih. Bedemak-demak ndeq, kaq tiang mbok negasan kadus. Ndeq uwah tekembe-kembe jari saq nine, ndeq uwah. Sampi pengakuan sendiri, senine niki ngeraos side julung ke tiang. Tetu ariq, ndeq uwah tekembe-kembe, tetu, Ustaz. Tedemak-demak, uwah jaq tedemak, laguq tedemak ime kete. Selainan jaq, ndeq uwah, kakaq ndeq uwah tedemak-demak. La ilaha illallah. Ulih nangen ke tiang, ketawangen, nah, malaikat maut. Saq bait dengan karing seberaq lalo araq. Menengan, jangan seberaq doang, pokok mau ngidap sekali doang, aneh. Nah, aye, gak mane. Ndeq uwah tekembe-kembe. Niki buktinya kematian tidak bisa ditawar-tawar. Muq ketuan, tiang saq nine niki berembe tadah semame ampun saq becat taloq bilin dunie. Demen aran yaq naru waktu Asar. Demen aran yaq sembahyang Asar. Selesin sembahyang Asar, muqan meriri. Mun periri taoq naq tedaq, aran dengan malam pertame niki ya. Mun kerisa-risa selapuqan, mun pati, mun tutup jendela lapun, mun sugul, eleq wah taoq saq selesai acara akad, araq saq kabel besambung. Muq ndin, napi aran? Lupaq telilit badeq, melondang kabel niki. Muq ie mun icaq, muq becampur kance aiq, tesedot, tesentrum taoq bengan, teboya-boyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaq tiang enggaq, care kasar enggaq muq nyalahan malaikat maut. Ketawangen enggaq maraq malaikat maut. Niki buktinya siapa pun yang hidup di atas dunia ini pasti akan merasakan saq teparan aran kematian. Kematian itu datang tiba-tiba. Wal qabru sunduqul amal. Kuburan itu adalah sebaik-baik petinya amal. Solah mum gaweq leq bawon dunie, insyaallah solah terimaq leq alam kubur. Bayoq lengeq mum gaweq leq bawon dunie, keburukan pula yang akan pelungguh sami tiang akan terima di alam kubur, karena kuburan ini adalah penentu awal pertama bagaimana kehidupan pelungguh sami tiang di alam-alam berikutnya. Mawinan niki laeq deweq sampun aturan tiwaq pelungguh sami. Sopoq riwayat terjadi leq zaman Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Araq kanak bajang bilin dunie leq zaman Abu Bakar. Kurang lebih umur kanak niki 25 taun. Demen wah selesai tepandi, mun tebongkos. Selesai tebongkos, tetamaq iliq dalem kurung batang, demen tetamaq. Selesai tetamaq di dalem kurung batang, tetupuq, tejauq juk Masjid Nabawi, akan disolatkan di Masjid Nabawi. Demen sampai liq dalem Masjid Nabawi, dateng sahabat Abu Bakar, jari ngimaman solat jenazah. Nanin bukaq takbiratul ihram untuk solat jenazah si Abu Bakar, Allah, Allah, engkah tao ngucap si Abu Bakar, naudzubillahi min zalik, kurung batang saq iliq julu niki bergetar luar biasa. Injul kurung batang saq iliq julu niki bergetar, tutuq wah taran bergetar. Tumben-tumben yaq terjadi. Burung lanjutan solat si Abu Bakar bebase tipaq sahabat, "Ya ashabi, eh sahabat kaku," basen Abu Bakar, "ape araq ni ketumben saq meni laloq ruen? Ketumben yaq araq kurung batang saq bergerak sampai maraq niki? Cobaq bukaq. Cobaq ongkap ape araq iliq dalem," basen Abu Bakar. Nanin tebukaq keranda kurung batang niki, naudzubillahi min zalik, ternyate mayit saq iliq dalem niki kenyeken laloq teliut linting awak siq seekor ulah saq sanget peliq lantang. Selapuq awak tekakoq-kakoq doang, tecabik-cabik awak. Perane awak tekakoq, belung tekakoq, otak tekakoq, batu mate tekakoq, bih, selapuqan ndeq naraq taon utuh awak niki tekakoq doang. Napi basen Abu Bakar, "Eh sahabat, cobaq boyaq kayu, boyaq batiq, boyaq kelewang, patiq ulah saq ngakoq ni," basen Abu Bakar. Nanin yaq tepantok ulah niki, muq taek otak ulah niki, taek. Muq nganjeng, taek otak, muq beruni. Siq meruni, ndeq base Indonesia, base Arab. Siq meruni. Napi unin meruni ulah niki? "Lima taqtulunani wa laisa li dzambun wala khata'." Kembeq miaq patiq, kembeq miaq empuk, kembeq miaq padek, aku ndeq bedowe dose, ndeq bedowe salaq. "Li'annallaha amarani an u'adzibahu ila yaumil qiyamah." Merge kaku bani siksaq dengan saq mati ni lantaran teperentah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq siksaq pedare ni ilin nani sampai dateng jelo kiamat. Ilin dunie, ilin mulai tesiksaq sampai dateng jelo kiamat. Napi basen Abu Bakar, "Oh nggih ulah, lamun meriku care temanikan siq Allah, lamun meno care teperentah siq Allah, maeh ceritaq baraq ape salaqan pedare laeq." Abu Bakar, nike Rasulullah niki, "Eling, araq empat salaqan laeq pedare ni." Onyaq gati, dendeq gati, gaweq salah sekeq leq saq empat niki. Jauq-jauq gamaq leq keteh saq empat niki. Pertame adalah tarikus sholah. Abot laloq gaweq sembahyang. Males, berat gaweq sembahyang. Dengan gaweq sembahyang, ni repot begawean leq bangket, silakan kerja. Silakan napi juaq profesimu, silakan dikerjakan. Laguq mane-mane gamaq araq 3 menit pelungguh sami tiang akan bepanggih mencunduk bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala saq teparan aran gaweq sembahyang. Dendeq gati yaq nyobaq sepilihan saq aran sembahyang. Termasuk anden yaq bedowe bije, Bapak Ibu. Anden yaq bedowe bije niki wah mumayyiz bije niki. Wah ketaoq embi pegawean solah, embi pegawean saq kenaq, embi saq telarang, embi saq teperentahan, embi api, embi makanan, embi coklat, embi tain meong, wah taon doang kanak niki. Dakaq ndiqman baleq, tesuruq yaq perentahan gaweq sembahyang. Sembahyang tati, sembahyang gede, sembahyang nune, aneh yan mati atau ndiq, pelungguh sami wah gugur kewajiban tejari dengan toaq. Laguq lamun wah berumur 10 taun, masih repot kanak niki. Enggaq-enggaq sin ketulang, HP, main game sampai beaq mate. Main game, laguq ndeq ape nyalahang dengan main game muq pacu sembahyang. Main game be silaq laguq dendeq ninggalan sembahyang. Main game, ape semain game, main game. Bareh demen dateng waktu solat, solat gaweq. Selesai solat, main game, selesai main game, tame asar, sembahyang asar. Selesai sembahyang asar, main game, tame magrib, sembahyang magrib. Selesai magrib, main game, tame isya, gaweq isya. Selesai isaq main game sampai subuh. Tame subuh, sembahyang subuh. Selesai subuh main game, insya Allah beaq penantang dunia. Main game doang gawe. Coba Bapak nggih. Karena kamu nah main game, nunduk kan nih. La ilaha illallah. Berembe apa jaq main game saq nunduk lalo. Katian niki balik araq kanak-kanak bajang araq lewat deq kaca lime. Betabeq maling ini julun ndeq dengah. La ilaha illallah. Tetelepon ketian siq tuan guru. "Assalamualaikum, Pak. Minta duduk dengan toaq kembe. Araq maling baruq ndeq bekelambi kance lime liwat." Padahal langan julun kanak main game. Anteget terus otak ndeq ketaoq. Engke napi alasan lamun tesiliq siq ben balik. Maka jaq kanak tukul-tukul sampai tengah malam ngeronde. Ngeronde batu mate, ngeronde-ronde ndeq taoq maling liwat betabeq. La ilaha illallah, ndeq naon napi-napi, sampai lupaq mangan ngenem. Silahkan kerjakan aktivitas apapun yang dilakukan, tetapi jangan lupa untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk orang yang lali melakukan sholat adalah dengan-dengan saq girang nunde-nunde waktu gawe sembah. Watanu waktu asar. Bari lah tunah. Dengan saq luwung niki, inaq-inaq saq girang luwung. Mau atas ini, inaq-inaq ini. Depan di atas. Ini jadi masalah. Engke luwung inaq. Watamu waktu asar, wah jam 5. Ane kembe sembahyang dulu nak ke, bare dulu tunah karing empat lengkok. Terus sembahyang asar, wah perep. Jelo doang sembahyang asar. Dengan jari pesaliq usolli fardal asri ni usolli fardal asrah. Wah serap jelo doang sembahyang asar. Termasuk orang-orang yang lali melakukan sholat. Salaq pedare saq pertame adalah tarikus sholah. Dendeq gati yaq cobaq-cobaq ninggalan sembah. Lamun berumur 10 tahun bije masih ndeq mele sembahyang, empuken. Benoqen, padeken. Laguq semaiq-maiq care mempuken tiang. Dendeq samain empuk-empukan. Coba leq media sosial. Kecamatan Praia Barat Daya. Taoq ke tiang. Kan araq dengan nine tetebas siq semame. Araq niki leq media. Tapi jaga alasan, unin alasan sebagian jaq agak-agak miring unin semame. Laguq lah saq miring lalo cowok 50 jait senine. Awak niki leq kentok niki soeq. Terus niki apa niki? Sangkep niki soeq. Awak niki soeq selapuqan. Berang isiq terebek awak. Salah sekeq penyebab adalah tampe. Dika bener tampe? Pet, napi? Cemburu. Ya Allah, ya Allah. Kadidi, kanggo cemburu, kanggo Bapak. Laguq keterlaluan care cemburu jadikan kanggo. Bahkan ie base Nabi, jangankan masuk surga, ambun surga semame ndeq tetebeng. Manekale semame niki bedoe sifat dayus. Napi kenen dayus? Ndeq bedoe rase cemburu. Senine lah, tegolam-golam ime senine siq pengojek, selo doang. Golam, bayu. Niki ndeq cemburu ni. Semame, senine, macem tante telepon bilang malem siq dengan mame, aru menengah. Ndeq araq rase cemburu, dayus, tidak punya rasa cemburu. Jangankan masuk surga, ambun surga ndeq pican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk dengan saq ndeq bedoe rase cemburu saq maraq niki adalah senine pamer-pamer aurat di depan bukan mahramnya, pamer aurat iniq julun dengan lain, tidak pernah menegur istri-istrinya, termasuk dengan mame saq apa, ndeq bedoe sifat cemburu. Cemburu kanggo, laguq dendeq cemburu buta. Laguq kadang-kadang, coba, senine nyengken pandiq sampi.